Tō te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, tē ʻoaʻoa atu nei i te fāriʻiraʻa ia ʻoutou i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa roa tei faʻaineinehia mai nō teie nei pō. ʻUa ʻiriti te faʻaʻiteʻiteraʻa tere ʻāiʻa i tōna ʻūputa i teie mahana nei i niʻa i te mahora nō Māmaʻo, mai te mea rā ē, e mea rahi te taʻata tei tere atu i teie raʻi hoa poʻipoʻi nei, peʻapeʻa rahi tō te mau fatu hōtēra ʻutuāfare i mua i te mau taupupuraʻa, i te pae hoʻi ra o te mau rereraʻa manureva. Nō tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e hoʻi mai tātou hōmā i niʻa i te parau nō Edouard Fritch, ʻo tē tītau faʻahou nei te tiʻaraʻa tāvana nō Pīraʻe. E haere atoʻa tātou i Taiʻarapu Toʻoʻa o te rā, i reira e piti ia tiʻa o te horo atu. E i te pae hopeʻa o teie nei veʻa, e faʻahiti mai tātou i te parau nō te mau mātuatua nō Faʻaʻā, ʻo tei haʻamata faʻahou i tā rātou taʻahiraʻa faʻaʻā ʻetaʻetaraʻa tino, marche nordique ei parauhia. Ei ʻōmuaraʻa rā i te tiripuna hara rahi nō Papeʻete, hōʻē metua tāne, 70 tōna matahiti, ʻo tei haʻavā faʻahouhia. I te ʻēperēra rā i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻautuʻahia ʻoia e 18 matahiti fare ʻāuri, nō tōna ia māferaraʻa i tāna tamahine, tāna moʻotua tamahine, tae noa atu i te tamahine o tāna vahine i terā ra tau. ʻUa horo teie taʻata i te faʻaotiraʻa a te haʻavā. Toru mahana te maoro teie haʻavāraʻa i mua i te tiripuna hara rahi i te tupuraʻa, e ʻua ani te auvaha ture e ʻia haʻapāpūhia te utuʻa e 18 matahiti fare tāpeʻaraʻa, Sam Teinaʻore te mau haʻapāpūraʻa. ʻAita hōʻē ā taime tō teie taʻata paʻari aniraʻa i te manaʻo tātarahapa i te mau tamariʻi tāna i māfera. I te haʻavāraʻa mātāmua, ʻua parau ʻino ʻoia i te feiā tāna i māfera, mā te parauraʻa ē nā rātou i ani iāna e rave i teie mau ʻohipa haʻiriʻiri. I mua i te tiripuna horo faʻahouraʻa hara rarahi, ʻaita ʻōna i taui i tāna mau parau, ʻua tāmarū riʻi ia iāna, terā rā, tē tāmau noa i te parau e herepata teie mau pariraʻa nō te tāʻiriraʻa iāna. Dans ce dossier, au-delà de ces paroles, il y a des éléments qui sont assez troublants. ʻUa tuʻuhia teie mau parau hororaʻa tau matahiti i muri i te tupuraʻa, ʻua ʻite aʻena te ʻutuāfare fētiʻi i teie mau ʻohipa haʻiriʻiri, terā rā, i muri noa i te hōʻē tātamairaʻa, e parauraʻa te metua paʻari, e tuʻuhia tōna tamaroa, tāna vahine, e tō rāua tamariʻi i rāpae i tōna fare, i topa mai te mau parau hororaʻa. Tē uiui nei te manaʻo i mua i teie huru faʻanahoraʻa. Du dépôt de plainte et au-delà de la réalité des faits qui y sont dénoncés. Te vāhi peʻapeʻa atu ā, e ʻohipa teiʻataraʻa i ravehia nau taureʻareʻa tamahine i māferahia, ʻua maoro atoʻa tō teie metua paʻari i te taʻotoraʻa i tōna hunoʻa, ʻua maoro atoʻa tāna vahine i te ʻiteraʻa te mau ʻohipa haʻiriʻiri i ravehia i niʻa i tō rāua moʻotua, noa atu e ʻohipa tiʻa ʻore tāna i rave, tāna noa i ani i te mau haʻavā, ʻia ʻitehia te parau mau. E te parau poto nā tātou, parau poto i te pae o te oraraʻa poritita, ʻua faʻateahia te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa ʻo Roni Teriʻipaia mai roto mai te faʻatereraʻa hau fenua i teie ia mahana nei, e parau ʻāpī teie ʻo tei piahia e te veʻa papaʻi Tahiti Info, ʻia au te mau haʻapāpūraʻa, hōʻē faʻahitiraʻa manaʻo, vauvau manaʻo, tei tārenahia ʻo tē tupu i te mahana 5 i muri nei, 13 nō fepuare, i te faʻatereraʻa hau fenua. E mai tei faʻahitihia i roto i tā tātou mau upoʻo parau inanahi nei, i roto i tā tātou mau veʻa, tei roto te Air Tahiti i te tiaʻiraʻa, i te tauturu nō roto mai i te hau fenua, nō te tāmauraʻa i te mau rereraʻa manureva i niʻa e 34 mau motu, nō Tuhaʻa Pae, Tuamotu mā, e te Henua ʻEnana, i te poʻipoʻi nō te ʻiritiraʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa tere ʻāiʻa, hepohepo rahi tō te mau fatu hōtēra ʻutuāfare i mua ia i teie nei fifi. Rarahau Maha'a Cheong e ʻo Thomas Chabrol tei fārerei atu ia rātou, ʻa hiʻo mai. Hora 9 i teie poʻipoʻi te ʻiritiraʻahia te faʻaʻiteʻiteraʻa tere ʻāiʻa, terā rā, rumaruma riʻi te raʻi, inaha tē peʻapeʻa ra te manaʻo o te mau fatu hōtēra ʻutuāfare, tei ʻiteraʻa atu te mau faʻaʻoreraʻa a te mau hoani, i muri i te rāveʻa ʻoreraʻa i te mau rereraʻa manureva a Air Tahiti. E parau mau nō teie faʻaʻiteʻiteraʻa, vetahi o te mau fenua tei tae mai i ʻō nei e ʻo tei ō i roto i teie faʻanahoraʻa DSP, te auraʻa 34 o rātou, terā e parauhia ra, eʻita rātou e nehenehe e hoʻo i tō rātou mau piha taʻotoraʻa, i te mea hoʻi ē ʻaita e manureva i teie taime. ʻAita e manureva, eʻita atoʻa ia te mau rātere e tae atu, e ʻere noa rā terā te fifi e faʻaruruhia ra, inaha. Pau rahi i roto i te tāpura faufaʻa. ʻAe, nō teie mau faʻanahoraʻa, ʻaufau rahi mātou nō te tāpeʻa i teie tuhaʻa, teie tuhaʻa faʻaʻiteʻiteraʻa tā mātou, tē vai atoʻa ra te mau tere, e haʻamāuʻaraʻa tei ravehia e tō mātou pae, e ʻua, ʻaita hōʻē e haʻamāramaramaraʻa, e tupu mai nei teie taupupuraʻa ʻohipa i te pae ʻau nō te tere manureva. ʻAita atoʻa e haʻapaʻoraʻa nō te mau taʻata e ora aʻe nei i te fenua, tā mau taʻata maʻi, mea nāhea paʻi. Mea nāhea paʻi, ʻaita hōʻē haʻanahoraʻa e poroporohia e, nō mea haʻataime. E nō te mau taime, e piti ā mātou mea ʻāvio i te hepetoma. Te mau mahana mua paha e hōʻē na. Niʻa noa hoʻi te kā e piti e ʻua fifi. Tātara na hia hōʻē ʻaho, fifi ʻaho atu ia. ʻIa haʻavitiviti tō rātou te hau fenua nei, haʻavitiviti paʻi nō te mea e mea rahi te mau ʻōpuaraʻa, mea rahi te mau aniraʻa a te mau hoani, nō te haere mai i te pae Tuamotu ia mātou Mataiva, e taupupū roa te mau tereraʻa atoʻa nō terā mau hoani. ʻA tīaʻi noa atu ai te tahi rāveʻa ʻia ʻāfaro teie fifi e faʻaruruhia e rātou, hōʻē taoʻaraʻa parau tē faʻatupuhia nei i teie ahiahi roa nei, i roto ia i te feiā e haʻa ra nō te fāriʻiraʻa manihini, te hau fenua e ʻo Air Tahiti. Vaiiho tātou i te parau nō te fāriʻiraʻa manihini. Tei te fenua nei tō tātou ʻiriti ture ʻo Mereana Red Arbelo, ʻo tei vauvau i teie tāpiraʻa mahana nei i te fare peretiteniraʻa, i te pūʻohuraʻa o te māʻitiraʻa, i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture o te ʻōpuaraʻa ture nō te haʻamaitaʻiraʻa i te ture Morin ʻo tāna i tuʻu atu. ʻIa turupapuhia te feiā i maʻihia nā roto i te mau tāmatamataraʻa ʻātomi i faʻatupuhia i Moruroa e ʻo Fangataufa. Tau ʻāvaʻe tō te ʻiriti ture rohiraʻa e te ʻoaʻoa nei nō te huaʻai a teie feiā maʻi tei pohe, ʻaore rā ʻo tei ora noa ra, ʻia fānaʻo rātou i te tauturu moni. Mātaihoraʻa, Nicolas Pérez. Il est adopté. Je donne la parole à Madame la rapporteure. Toru mātāmuahia i te tōmite tītorotoro. Haʻapāpūhia atu ai nā roto i te māʻitiraʻa a nā ʻiriti ture 69, i te mahana 4 i maʻiri i Pari. I mua i te mau veʻa i teie avatea nei, ʻaita te ʻiriti ture Arbelo i haʻataere. ʻUa tātara i te mau tauturu fānaʻohia nā mua roa, nā taʻata 10,515, tei ʻore i faʻanahonaho i tā rātou mau puʻe parau i te fare turutaʻa. Noa atu ā ia te ʻāfaraʻa rahi o rātou ʻua pohe, tei tā rātou huaʻai ra i te haereraʻa e tiʻi i teie faufaʻa. ʻA piti, nā feiā i maʻi, 756, haruharuhia e tō te SIVEN. Nā rātou e piʻi atu, e piʻi mai i te mau huaʻai o te mau taʻata i pohe, ʻia haere atu ia rātou i te fare turutaʻa atoʻa, nō te rave tā rātou mau aniraʻa i niʻa i teie indemnisation. Nā teie tuatāpaparaʻa i haʻamanuia ai te feruriraʻa i niʻa i te parau ʻātomi, e 20 matahiti teie nei, tāʻu e nehenehe parau ʻua tae te taime nō te ani atu i te hau farāni, ʻia hou tātou i teie nei i niʻa i teie fifi rahi tā tātou i ora ana. Une pensée pour toutes celles et tous ceux qui ne sont plus là, notamment John Doom, Roland Oldham et Bruno Barriot. ʻUa matahiti hau te ʻiriti ture Arbelo i te ʻohiparaʻa i niʻa i te mau tāmatamataraʻa pauraʻa ʻātomi. Faʻatupuhia i ō tātou nei mai te matahiti 66, 96, 700 ʻapi, tāna parau haʻapapa, 40 haʻamaitaʻiraʻa, māʻitihia e te mau ʻiriti ture i Pari, toe noa atu ra i te taʻitaʻiraʻa i mua i te ʻāpoʻoraʻa a te mau toʻofa. Ça aurait du sens que ça soit porté par les sénateurs polynésiens et vraiment avoir leur soutien, ce serait quelque chose de formidable. E teie atoʻa parau nā tātou i te fare haʻapiʻiraʻa Te Parepare nō Tahiti, ʻua faʻatupuhia nō te taime mātāmua roa i te faʻanahoraʻa Topahia te iʻoa Mahana Day. Faʻanahoraʻa taʻa ʻē teie i niʻa ia i te parau nō te ʻōnohi, nāhea i te ārai i mua i teie fifi ʻo tā te feiā ʻāpī iho ā ra e faʻaruru nei. ʻUa tāhōʻē mai te mau tāʻatiraʻa, te mau taote manava nei, te mau utuutu maʻi, nō te vauvauraʻa i mua i te mau piahi i te mau rāveʻa ʻia ʻore e tāpae roa i niʻa i teie faito. Faʻaroʻo mai na tātou i te mau tātararaʻa hau roa atu mai roto mai iā Pépin Mukamse, te faʻatere ia nō te fare haʻapiʻiraʻa hōtēra nō Tahiti, Te Parepare, uiuihia e Hoanui Atuahiva. ʻUa faʻanaho mai mātou te tahi mau ʻaivānaʻa, e haere mai e tātara te parau nō te ʻōnohi, e tē vai ra te tahi mau taureʻareʻa, tē haere mai te faʻanaho i te tahi hōhoʻa, tei patahia teie mahana, e ʻua haere mai rātou e tātara i tō rātou manaʻo, e mea nāhea tā rātou hiʻoraʻa, parau nō te ʻaroraʻa, i te parau nō te ʻōnohi. ʻUa ʻitehia, i roto i te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, i niʻa i tō tātou fenua, te maraʻaraʻa, te nūmera o te feiā ʻāpī, e hinaʻaro nei e haʻapaʻo ia rātou. Nō reira mātou, te mau parau faʻatere haʻapiʻiraʻa, mea manaʻonaʻo nā mātou, ʻia faʻaroʻo mātou ē, ʻua ʻōnohi te tahi feiā ʻāpī tā tātou, tamariʻi tā tātou. Nō reira, e tītauhia, ʻia ʻimihia te mau rāveʻa, ʻia tauturuhia tā tātou mau feiā ʻāpī, hou rātou ʻa topa atu i roto i te parau nō te ʻōnohi. Hōma, ʻiriti tātou i teie nei tā tātou ʻapi māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, 2026. E nō te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire e fātata mai ra, e horo faʻahou te tāvana ʻo Édouard Fritch i niʻa ia i te tāpura ʻĀmui Tātou nō Pīraʻe. Faʻanahonaho i te hōʻē ʻoire ʻāpī i Pīraʻe, te faʻahaereraʻa i te mau paturaʻa ʻāpī, te parau hoʻi o te uʻi ʻāpī, e tē vai atu ra, teie te mau ʻōpuaraʻa rarahi tei tāpeʻahia mai e te pupu, hau roa atu te faʻahiahia, ʻua ineine te tāpura faufaʻa, haʻapāpūraʻa Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Nicolas Pérez. Tei ʻō nei tātou, tei niʻa hoʻi teie tahua nō Aorai Tinihau, teie tā tāua e tiʻa nei i ʻō nei, i ʻō nei patuhia e te mau fare teitei, e te mau fare toa, e te mau fare faʻataʻahia nō te bureau, nō te mau taiete, hinaʻaro ra e ʻāfaʻi mai tā rātou ʻimiraʻa i ʻō nei Pīraʻe nei. Teie ia vāhi. I piʻi mai, e haʻatiʻahia ai tā tātou mātete. Mātete o te ʻoire nō Pīraʻe, e te hōʻē fare nō te huiraʻatira i piʻi iho. Faʻanaho i te hōʻē ʻoire ʻāpī i Pīraʻe, te fā mātāmua roa ia nō teie mau ʻōpuaraʻa, ʻia vai noa te huiraʻatira i roto i tōna ʻoire. I ʻō nei, patuhia te hōʻē fare nō te fāriʻi i te feiā paʻari nō Pīraʻe, tāpiri noa i teie mau pū ʻimiraʻa faufaʻa, taʻa noa atu i te reira, i niʻa atu ai te tahua e patuhia ai te hōʻē fare teata ora nā te mau tamariʻi, ʻāreʻa nō te vāhi haʻutiraʻa te mau tamariʻi, eʻita te reira e faʻahuru-ʻē-hia. ʻUa feruri atoʻa mai te tāpura ʻĀmui Tātou nō Pīraʻe i te parau nō te pārururaʻa i te ʻaru tai mareva. Inaha i mua i te mau paturaʻa ʻāpī e ʻōpuahia ra, mea tiʻa e pāruru i te tai roto nō Aorai Tinihau tei viʻiviʻi i teie mahana. Te auraʻa, e tāpiri te ʻoire nō Pīraʻe, e te ʻoire nō ʻĀrue e ʻo Papeʻete, nō te rapaʻauraʻa i tā rātou mau pape viʻiviʻi. E moni rahi te māuʻa i reira faʻakatae 8 miria, e nō reira mātou e tāpiri ai te ʻoire ʻĀrue, te ʻoire Papeʻete, i teie mahana nehenehe e parau e 2 miria, terā e ʻōperehia ra nō mātou atoʻa. ʻAita te parau o te feiā ʻāpī i haʻamoʻehia, taʻa noa atu i te tahi mau tahua tūʻaro ʻāpī tei haʻamauhia i Pīraʻe, mai te padel e tē vai atu ra, tē vai atoʻa ra teie ʻōpuaraʻa e faʻaʻāpī i te mau tahua tei tahito roa, te mau fare tūʻaro atoʻa hoʻi inaha, ʻua riro Pīraʻe ei ʻoire nō te tūʻaro, e nehenehe atoʻa te tūʻaro e paepae te uʻi ʻāpī i roto i tōna tupu maitaʻiraʻa. Te tahi atoʻa ʻōpuaraʻa i roto i te tārena a te pupu ʻĀmui Tātou nō Pīraʻe, ʻoia hoʻi, te vāhi hunaraʻa maʻi i Tenaho, tei apiapi roa i muri aʻe i te maʻi Covid. Hōʻē haʻamāuʻaraʻa piri te miria 200 mirioni tā te ʻoire e amo ra i teie mahana. Te manaʻo, e aha te manaʻo? Te manaʻo, e arataʻi teie mau tāpura ʻohipa i tōna hopeʻa. ʻUa haʻamata mai mātou, tē haʻamata ra te tupu i teie mahana, hinaʻaro nei au ē, te hopeʻa o teie nei puʻe tau e haere mai nei, e oti hope roa teie mau ʻōpuaraʻa. I te 15 nō Māti e tupu ai te hatuaraʻa mātāmua nō te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tē nā ʻō ra terā parau paʻari, tē tārava ra te aʻau, tē tātaʻi tāna tautai. E mai Pīraʻe, tere roa atu tātou i teie nei taiʻarapu toʻoʻa o te rā, i reira, e piti ia tiʻa, ʻo tē horo atu nō te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō teie matahiti. Tē vai ra ʻo Arthur Maati, te mono tāvana mātāmua, e ʻo Tāputu Faʻana, mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire tahito ia i Toʻahotu. ʻIa ʻāmuihia nā tuhaʻa e toru, ʻoia hoʻi ʻo Toʻahotu, Vairaʻo e ʻo Teahupoʻo, hau i te 6000 feiā māʻiti tei tāpurahia. Te auraʻa, tītauhia ia nā upoʻo tāpura e piti tei tihepu mai e 28 rahiraʻa taʻata i niʻa i tā rātou tāpura. Haʻapāpūraʻa a Davidson Bennett. ʻIa tiʻahia i te haʻamau i te mau ʻōpuaraʻa, te tautoʻoraʻa teie nā Arthur Maati, mono tāvana mātāmua nō te taiʻarapu toʻoʻa o te rā, teie e horo nei i tōna pae i niʻa i te tāpura a te ʻare ʻāpī. ʻIa faʻaroʻohia te nūnaʻa, te tīaʻau maitaʻiraʻa ia i te ʻoire e te tomoraʻa i roto i te nūnaʻa, tāna ia hiaʻai e tōna mau ʻāpeʻe i Teahupoʻo, nā James Pito ia e tiʻa mai, e ʻo Amota Hauata i Toʻahotu. Haʻapaʻo i te mau paturaʻa i roto i te ʻoire, e te faʻaʻāpīraʻa i te mau fare haʻapiʻiraʻa ʻua tahito roa hoʻi, faʻaiti atoʻa rā a te mau haʻamāuʻaraʻa a te ʻoire. Toru te tauhatuaraʻa nō te hororaʻa tāvana, ʻo pāpū mai teie nō te raveraʻa roto te ʻoire, ā? E nāhea e ʻimi te rāveʻa, ā? Tāʻu ia e parau ra, ā? E ʻeiaha ʻoe e manaʻo haere mai ʻoe roto te ʻoire, faʻatupu ʻoe terā, faʻatupu ʻoe terā, ʻaita e haere, ʻaita e haere. Nā mua roa, e tuʻu paʻi vau hōʻē audit financier, ā? Faʻaʻiteraʻa mai, tei hea te vairaʻa o te ʻoire teie mahana. ʻAita mātou i hinaʻaro e ʻimi atu ā i te mau ʻōpuaraʻa ʻāpī. Nō te mea tē vai ʻē te mau ʻōpuaraʻa mai te pape hoʻi e terā parau nō hea ra, ʻo tei ravehia mai, nā te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ā? Tē piri atu ra ʻōna te otiraʻa mai. Tē vai ra te fare haʻapiʻiraʻa rahi i tohu noa hia ana i Toʻahotu, ā? E, ʻaita e rāveʻa matara mai ē. I tōna pae, ʻo Tāputu Faʻana, 29 tōna mau rimaturu, ʻāpeʻehia e ono atoʻa rā mono. E piti atoʻa rā tiʻa pāpū nōna, e upoʻo tāpura ʻāpī roa i Teahupoʻo Milton Parker, e ʻo Randy Lee Ching Fook i Vairaʻo. I tā rātou hiʻoraʻa, ʻua ʻāmahamaha roa te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i teie mahana, e tiʻa ia e haʻapūai faʻahou ā ia i te parau o te uʻi ʻāpī, te nūnaʻa taʻata o teie nei ʻoire, e ʻia pāruruhia i tōna mau ʻutuāfare fētiʻi, ʻia hōʻē tātou nō ananahi, ʻo tā rātou ia tāpura. Tāpirihia mai vau teie piti ʻaito piʻi iāʻu e tāʻu e hiʻo mai nei, iā Randy Lee Ching Fook nō Vairaʻo, e fare toa tāna, e mea iti maitaʻi i te faʻatere tāna tāpura ʻohipa. E piʻi iho mai ʻo Milton Parker, e teie tō taʻata, e taʻata tō teie, nāna hoʻi tāna ʻohipa. Hinaʻaro pāpū teie tō mātou, hinaʻaro ia, ʻia taui, ʻia haʻamaitaʻi te oraraʻa tō mātou mau ʻutuāfare, i roto i tō tātou, tō mātou ʻoire. Te tautoʻoraʻa Tāputu Faʻana, e tāhōʻē ia nō te paturaʻa ia i te tahi ʻoire i niʻa i te iho tumu o tō tātou nei nūnaʻa taʻata, te nūnaʻa iho ā rā nō Taiʻarapu Toʻoʻa o te rā. E nā teie tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou nei ʻāpī hororaʻa tāvana, 2026. Te tūʻaro hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai, ʻua haʻamata faʻahou ā te taʻahiraʻa a te mau mātuatua, arataʻihia e te tāʻatiraʻa Hana Maʻona nō A.S. Stefana i te ʻoire nō Faʻaʻā. Piti taime i te ʻāvaʻe i motu ʻo Vini tā rātou fārereiraʻa, mata iho rā tei ʻāpeʻe ia rātou i teie poʻipoʻi nei, ʻa hiʻo mai. ʻĀfa hora nō te faʻahaʻutiʻutiraʻa i te mau mero o te tino, faʻaʻohu atu ai teie pupu mātuatua i te tahua nō motu ʻo Vini. ʻA tahi faʻahou nei rātou ʻa fārerei faʻahou ai. Arataʻihia e Papa Chavez e ʻo Françoise, e faʻanahoraʻa tāmoni ʻore, hōʻē noa ra faʻaheporaʻa. Haere noa atu e hiʻo tōtea, nō te parau e nehenehe paʻi tāʻu e taʻahi. Ā? ʻIa nō te horo, nō te taʻahi noa. Mea haʻapāpū paʻi e, mea maitaʻi tō ʻoe, ʻia ʻoe haere mai e māfatu mea paruparu roto ʻoe, ʻaita e pārahi roa. Te vāhi taʻa ʻē o teie tūʻaro, nā te rāʻau e tauturu i te taʻata haere. E teie pupu mātuatua, mai te 51 matahiti, e tae atu i te 82 matahiti. 30 niʻa te hānere, niʻa te hānere. Te tino. Te tino, e haere ʻōna roto terā mau rāʻau. E aha ia, ʻite paʻi ʻoe, ʻite māui rahi roa te mea, te ʻāvae pauroa, ā? E mea marū roa. Haere na ʻoe i mua feiā ʻāpī. Mea horo paʻi. Horo. Mea mātuatua haere marū noa. On hisse le corps vers le haut, vers le ciel. Mai te ʻāvaʻe fepuare haere atu i te ʻāvaʻe tītema. Piti taime i te ʻāvaʻe rātou i ʻō nei. Te mahana pae 20 nō fepuare, i ʻō nei faʻahou ā teie mau mātuatua. Terā e ʻaita atu e poroʻi i te faʻaitoitoraʻa i tā tātou nei mau mātuatua. Hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou nō teie pō, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai. Roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delâtre. Fārerei ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi i te roaraʻa nō te ʻāruʻi. Te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.